Olen doktor Peep Talving. Esmalt tahan soovida kogu Eesti rahvale kauneid pühi ja tervet aastavahetust. Koronaviirus levib Eestis jõuliselt ja nakatuda võib juba kõikjal, ka heade sõprade keskel. Parim kaitse viiruse vastu on pidada pühad vaid oma pereringis. Palun tee seda. Kõik kohtumised sõpradega lükka palun uude aastasse. Nii peame vaktsineerimiseni vastu, vaid ühise pingutusega saame viirusest jagu. Võta koroonaviiruselt võimalus levida. Terved pühad veeda kodus. Vaata juhiseid kriis.ee.